makadongan na hinaholongan, sadarion nung asahat hita tuminggu misericordias Domini, lapatan na, gok asini rohani Jehovah do tanoon. Atong hita akan naporsea di Tuhani, saitok tong mahita makirim as di asini rohana. Lumobi ma di hamasan ni COVID-19 na saitok tong dope maut out humalia kita. Tapapos ma rohata huhut makirim tu asini rohani debata. Saya dihalungut tor rohanami do Jehovah, ibana do panupahi dohot lopu-lopu nami. Marolopolo mahamu ale akapartigor, mangasahon Jehovah, talubdo marede akana ujur marroha, ay nasitong do hata ni Jehovah, jala marhabur juodo sude pabahinanna, ay makuling ibana gabe majadi do, madok ibana jadi jongjong ma. Ay mangasahon ibana marlas ni roha do hami, marhaposan tu guarna na badiai do hami. Ida ma, say nol do mata ni Jehovah, tuaka na makabiari ibana, aka na makahuluton asini rohana, asa di palua todi nasida sian hamatean, jala di pangolu nasida di haleon. Saya pasonggok ma asini roham tu hami ali Jehovah, hobar tu pakalungun tonon nami diho. Atong hamuna hinaholongan, beta mahita marsoba, laho mamuji dohot pasanghapot tuhata. Roma hita akka namak halunguton di asini rohani debata marede mahita sian buku ede nomor 467 ayat sada. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, mar hite-hite hata ni Jehovah do majadi akka langit, marolopolo mahamu ale akka partigor, mangasahon Jehovah, talubdo marede akka naujur maroha. Haleluya. Martangiang mahita.
Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatamdo ikon manaon hami. Jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Say parrohai mahami. Asauduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihapur siaon nature. Asa toktong makirim di haheon dohot hasangapon sogot. Silehonommu tuaka naporsea diho. Amen. Marende mahita sa buku ede nomor 716 ayat 1. Patik ni debata sihangulungonota di minggu Misericordias Domini Sadarion dienet sian Efesus obat ayat 32 songonomma didok disi alai gabena basar mahamu samahamu akka para siroha masih sian dosa mahamu songo panesan ni debata di dosa muna di bagasan Kristus ido sahatna atong ra mangindo gogo mahita sian debata Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tupatimi. Amen. Marende hita sa buku ede nomor 120 ayat 1 dohot opat. Ale Tuhan debata nagok asini roha, amanami para si roha na sumurung, na jumadihon akalangit dohot nasa isini portibion, nasa imarnida aka na makhabiari, ho dohot aka na makalunguton asini roham, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati koran nami, na mangasahon asini roham na gudangido, say pasonggo ma asini roham tuhami, ale Jehovah, hobartu pakkalunguton nami diho. Ale Tuhan nagok asini roha,
sai pasonggo ma asini roham Tuhami. Ale Tuhan nagok asini roha, sai sungguli ma rohanami, asa sai ingot rohanami di asini roham, namang gohi sandok portibion, di dahodo namasa dihami, nasai toktong dope masa marah hinorhon ni COVID-10 siaon, nunga tunggodang dongan nami na marasahit, songoni dohot dang marujung ngolu. Ali Tuhan, saya si maroham, salpuhom ma COVID-10 siaon, sian sandok portibion, asa tuk sonak kami mangula ulaon nami, jala asa tarbahen kami memuji horab dohot sandok, dongan nami ditongani huriam nabadiai. Ali Tuhan nago kasini roha, saya pasonggo ma asini roham Tuhami. Ali Tuhan nagok asini roha, tatak mapamaret tanami, asa disodangi asini roham, laho manggunggomi rakyatna tarlumobi di namangotapi COVID-10 siaon, saitu pahima ulaw ni para medis, jala padaw na sida siyan parsahiton, pamalum ma akka na marsahit, tumibu ma salpuhon mara, ala COVID-10 siyaon, siyan ngulu nami nang siyan portibion. Ali Tuhan nago asini roha, saya pasonggo ma asini roham Tuhami. Ali Tuhan gok asini roha, tatak mahuriam na soboy dope marpungu di gareja laho mamuji dohot pasangapon ho. Sungguli rohanami asa toktong ringgas mamuji dohot pasangapon ho. Nang siat tongani bagas nami be. Urupi sude perhaladom. Asa saya manoktong na sida marsitutu patupa pakhobasion maradopon ruasni huriam. Ali Tuhan nago kasini roha, asi roham dihami, jala sesama dosa nami. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di zolom martangiak tuho. Dada mga sahon hati goran nami. Na mga sahon asini roham na gudangido. Say asi maroham midasandok bangso nami. Sesa madosa nami saluhut na. Say sungguli ma rohanami. Asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akana loja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma au gaku tu hamu. Gurohon hamu ma sian au. Aina labok doau jalana serep marroha.
Asa dapotan hasonanga to di muna. Ay labokdo au gaku jalan yang. Dohot na huapa porsarhon. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Marede mahita sa bukuede nomor 420 ayat 3. Hatan ini debata turpuk di minggu Misericordias Dominion imana tersurat di obat Musa 14 ayat 17 saat rodi 10 sia. Nuaeng pe say marmulia ma guguni Tuhani songon naung didokni hatam. Ay nimudo nalabas do rohani Jehovah jala para siroha godang. Namar pamuati dorohana mida hajahato dohot pangalau Sion. Alai dang luason nama luas sian anggo halak parsala. Sai naluluonon na do hajahaton ni ama tuaka anakna ro di suduk patuluhon doho paupaton. Atong sai mar pamuati maroham mida hajahaton ni bangsom. Hobar tu hinagodang ni asin ni roham. Alanaung sapala marpamuati roham mi dabang som. Olak ni misir dope rasi rasa nuaeng. Ido sahatna martua do natumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Marede mahita sa bukuede nomor 403 ayat 1. Tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsyaw, di sandok portibion, ra mahita maddo. Au porsea di bata Jehovah, ido ama perguna sa hatudosan, natmo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di bata Jehovah nasasalay, iman natin lubuhon ni si Maria, nagagabeas yaton di perbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhatan atau mohon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama terpajal do ibana di haut silang, na tua tuba na toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau tutus yang di bata Jehovah, amanai parguguna suhatu dosani, disimai bana pai mamula sugo tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea diton di perbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging halak naung mate,
dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Marende hita sian kuede nomor 206 ayat 3 rodi 4. Martangiang mahita. Dame ni debata na sumurong siya sa luhut na roha, ima na mga ramoti, akate-ate doho pikiran mo nabi, di bagasan Jesus Kristus tuhatay. Amen. Hurian na hinaulongan ni Tuhata, tatangihom mahata ni debata di minggut ta sadarion, Minggu Misericordias Domini, dienet sian surat Rom, bidutulu, ayat sada sahak rodi ayat walu, songonom mahatana takasma tapai hutihut. Asadia nama hasurungan ni Jahudi, tuahama hasea parsunatoni. Sadok godangdui, perjulo, hasahatan ni akapadok ni debata tu nasida. Ay behana ma ia soporsea na deba. Tuk tarbain nasida na soporsea ima manegai haburjun ni debata si haposani. Daumay. Oddo tahe parsitong do ia debata alai pergabus do nasa jolma songonatar surati asapi torho di akapadohammu jalamonang di panguhumomi. Alai bea amadohonota, ia di pajongjong hageduhotta hati gorani debata, dan nagedu madebata mulu di palalu rimasna, setabi di debata. Daumai, ayauti, songod dia mata ruhum debata portibion. Alai mololam tibbul hasitongan ni debata binahen ni gabusu pagadah sangaponna buasa uhu modopiau songop perdosa. Data gonamma taula narwa asarona denggan songop padok ni deba mangarehe hita songonido hatana ninna patuk matong honauhum akan nasi songoni. Ima sahakna. Hurian na hinaulongan ni Tuhata nung asahat tita di minggu sadarion tu minggu Misericordias Domini na marlapatan gok asini rohani Jehovah do tanoon. Marhite minggu ta sadarion naeng takka satu satta paboa sadok nguluton asini rohani debatado. Jala dada hola sonari, dada hola natuari. Alai asini rohani Jehovah hot doi rodi saleleng nilelengna. Jadi kasih karunia Tuhan itu akan tetap sampai selama-lamanya. Hidup kita adalah
hidup yang berdasarkan anugerah atau kasih karunia. Di tongan ni minggu nasongonima di namarningot tita diasi ni rohani Jehova, dipakulingi hita marhite-hite turpuk sadarion, nakta jahanakin, sauti hoti nanen naroha adong dua naneng rekod si buatot sa turpuk taon. Na perjolo sudido hita HP perdosa. Dadah holak kita, alai halak Jahudi nagabe hasahatan ni hata doho hasahatan ni pati kipe perdosa do nasida. Oddo perjolo naneng odol honon ni si Paulus marhite-hite surat Romon sudido jolma perdosa. Mulai sorak kita kamanginang nunga perdosa hita. Adong go padohan ni halak, adok pemahaman nama dok paboa mulu dan baru seorang inna yasdopi putih seperti kertas. Alai daksongon yang go pangatos yotta. Pemahaman orang Kristen adalah bahwa sejak dari kita lahir, bahkan sebelum kita lahir, sebenarnya kita sudah berdosa. Buasa boy songoni ala nunga merdosa siadam doho si Hawa najulu. Jala tatean tawaris somma dosanai. Menarik do pangatusyon ni dosa di halak Kristen, ala dosa bukan hanya semata-mata perbuatan jahat. Jadi yang ko di pangatusyon tak kamanginang, manako mergabus mangalakup doho takka pangalahon arwana asingi sasitong na dangi dosa. Dang dosai. Alai akibat ni dosa. Jadi muladong halak na manako, adong halak na mergabus, adok kalak na mangalakup sasitong na akibat ni dosa dui. Dangi anggo dosai. Alana mulo di pangatusyotta dosa ima keterputusan hubungan dengan Tuhan. Itu dosa. Jadi ala namar dosa dohita ubain na mangulahon na jahat. Dang ala mangulahon na jahat tita ubain na gabi mardosa. Adong ko hiabi nege ilustrasi na di do ibana songonon. Seekor harimau dikatakan binatang buas bukan karena dia sedang menerkam seekor kambing. Tetapi justru karena dia seekor hewan buas, makanya dia menerkam seekor anjing, seekor kambing. Jadi mulai meta nak ni harimau, nga binatang buas ibana, nak peso diterkam dope habing. Songoni dotong jolmai, nak peso taulahod dope dus bergabus misalnya ulon hajahaton, alai sasitong na ngamar dosa hita, ala nunga tatead dosai sia-sia dam dot si Hawa. Jala molo adong halak na mardosa, dang boy ibana sadiri manesa dosana. Da pangatusyon tadak songo pangatusyon ya kanasing nama dok na boy do moru dosata molo taulahon na denggan. Molo gumudak taulan na denggan berarti gumudang madapot ta asi-asi. Molo otik taulan na denggan, otik madapot ta asi-asi. Daksongo ni pangatusyotta. Ale pangatusyotta, sadok sudido jolmai merdosa. Mula kita musti itu contoh sinak keningan ni, aidang boy sada harimau, seekor harimau tidak bisa mengubah dirinya sendiri menjadi binatang jinak. Dia akan tetap menjadi binatang buas. Songoni donak kita, dang boy tahu badiri taon, gabe halak natigor, halak nasitong. Kita tidak bisa menyelamatkan diri sendiri. Oleh karena itu harus diselamatkan oleh Tuhan. Imajo na parjolo, na paduahon, tonan iturpuk taon,
Setia do debata tu hita. Tuhan itu setia kepada kita. Ati petarok nakin, perdosa do hita, jala taula do hajahatong ganupari, alai asido rohani debata, dingot-ingot do torus asini rohanai. Setia do ibana di asini rohanai. Ido ban naolo ibana paluahok kita. Odo naunik siaka porsiota, ubain na dihaholongi debata hita, ubain nasi rohana mangidah hita, dada alani denggan ni parangeta, dada alana tapangido, dada alana tajowi bana, alai sian holongi rohana ido. Jadi Tuhan datang menyelamatkan kita bukan karena kita baik, bukan karena kita minta, tetapi karena didorong oleh cinta kasih Tuhan sendiri. Ibana dona berinisiatif, laho baluaho kita. Ido banna adok suku-suku songonon. Ala setia do debata, jala rodo Tuhan Yesus Kristus lama nubusita 2000 tahun nasalpu. Adong do halak manukun, ay mulununga ditubus debata portibion 2000 tahun nasalpu. Marlaku doi tuhi tanda sutubu do pejamani dohok dodosat tanda tubu sinuaengon ditubus Yesus nang mate jalamul amangulu 2000 tahun nasalpu alusna dohok do alai godang do halak manukko boado carana hobay mas ada contoh ropani pabuana dohok do hita hape ditubus ati pedang tubu do pehita dang merdosa do pihita ujui. Najolo penyakit tetanus, penyakit infeksi, macam di habiri jolma do. Alai disadatiki Jepang nama obat ni infeksi. Dapat antibiotik. Alani malumma kajolmana hona infeksi najolo. Nga puluhan tahun nasalpui dapokna. Ale suku-sukunna, holan na hona infeksi na julo do na bui diubati-ubati, manang dohot do na hona infeksi sonari. Alus na dohot do na infeksi sonari. Tarsongoni do tu dosan na. Jadi ati pedak tubuh do pehita 2000 tahun nasalpu di naro Tuhan Yesus Kristus, alai dohot do hita ditubus, di pertikian nuaeng. Dohot na nek tubuh na nek sorang, di mersugut doh haduan. Holani adong do syarat nak kamanginang. Sada ubat dang boy dang adok pengaruh ni tu hita, dang boy pamalumon ni hita, anggo sojolo tatu horsian apotik jala tapangan. Lasongoni do nang haluaw ni, dang mungkis sahat tu hita haluaon nabi Noah ni Tuhan Yesus Kristus, anggo sotajakko Yesus tu bagas rohata. Jadi dohot dohita ditubus Tuhan Yesus Kristus nak supaya sotubu do pehita uji alusna dohot alai siarakna di partikian noaeng ikut tajakod do Yesus Kristusi. Setia do ibana marningot holongi rohana. Molo pe adong do pe halak naso majakod Yesusi do pe bagasar rohana noaeng setia do ibana paimahon. Setia do ibana maju. Setia do ibana toktong di bagasan hasabaron paimahon adigat do hitarotu ibana. Alani do dihamunak kamanami do inanami sude mahita akan hinaolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Taingok ma ati pe pardu sahita hape alai toktong do hita dihaolongi debata. Toktong do setia ibana maka holongi hita. Tarlumubi ma di kondisi sesonari natongok kita di bagasak keprihatinan alani sahiton, sahit Nabi Nuh ni COVID-10 sion. Banyak orang yang bertanya-tanya di dalam hatinya, apakah Tuhan masih setia? Apakah Tuhan masih menolong? Jawabannya, Tuhan masih menolong. Tuhan masih setia sampai sekarang. Dan kasih setia serta anugerah Tuhan masih memenuhi bumi ini. Alanido ditugu-tugu terpukok kita, margugo mahita di setahun ini. Unang adok kita na manguhumi dirita, madok alani dosak kudui. Tikos
iko merenung do hita, iko bertobat do hita, ati do tutu, sotung alani dosa ni portibiodo, uban naro, si taono na songono borat na to hita. Alani sude mahita ro tuhamu bau ni roha. Alai taingok ma, tung alani dosat ta pena masaon, tuk sadia balga pe dosat tanuaeng, alai dakya diabatii, dang boy diabatii, asini rohani debata. Go asini rohani Jehovah do tanoon, go asini rohana do ngolutta, go asini rohana do nang sadok portibion. Tusi mahita makirim asa margogo jala berpengharapak kita muse mar semangat madalani ngolutta si ganupari. Amen martangi yang mahita. Mauliate madiho aliamang ala de paingot todo hami di bagasa minggu sadarion nago asini rohamdo tanoon. Ati pepardu sado hami dang merdia ibar. Hami nang halak jahudi pe nagabe hasahatan ni patimu dohok parsonato ni. Saluhut dohami parjahat. Alaidang disudati hajahaton nami dohok dosa nami asini roham. Ay toktong do satia ho di padamu diholongi roham. Naiko paluaummu sadok portibion. Aliamang disoddo hami sadok ruas ni huriam. Porsea dohami di asini roham dohok hasatiaumi. Ati pe husadari hami gudang do tutu dosa nami. Marpamuati maroham diak kahaurangan nami. Sudi mahami majak koko gabe si palua hami. Asadohot tami gabe parbueni pakkokopommu. Dinamate jala mulak manguluho musesiak kamatiani holam makkokop pami. Paso-paso masadok ruas ni huriam. Hipas manasida saluhukna. Margugu di tonga-tongan yak kaulaon. Dohok di tonga-tongan yak kaparsaoran. Leom mahamalumod dohok hahisaron ni pamatang diak kanatongon na marsahit. Apuli jala hehei mamuse semangat niak kadongan natongod di bagasan arsak, natongod di bagasa parukilon. Pamonang mahami sadok maruas ni huriam dohok pamareta nami serodi sadok portibion laho mangalo panahit na binuan ni virus corona natongon waeng adong di tonga-tonga ni portibion. Sadok Tuhan di bagasako toktong dohami marpakirimon paboa na asidor ham di hami na tuari sadarior rodi sa leleng na di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde mahita siabukwedde nomor 210 ayat sada dohot ayat 2 laos tapasahak ma peleata. Alea manami nago asini roha, dihoma puji-puji ya doho hasangapon. Serajaima marhite-hite tode parbadia, saluhut huria ni halak Kristen.
asamiat dihami poda na pinodahon ni hatam. Say patuguma haporsiaon niya kana porsia diho. Asalam diboto mangihutok katam, jala asalam ditaddabe hanguluan na siyak koi. Pasu-pasu mapamareta, rap dohotak kadongan na nagumonggop pami. Say lehom matu nasida hapistaran na siyak koi. Asa diboto mengatur hon aturan na denggan, na tau pasangapong goarmo. Pasu-pasu masa dok huria dohotak kaulaun na masa disi. Pasu-pasu masa sudena, ama, ina, akaduli-duli dohot anak boru rodi danak akan amar sekolah mangguruhon hatam. Tuhan nagkukasih ni roha pinuji maguarmu. Akup ni say pagabi masaluhut na niula jala sa padaw manasana tao mga gohami sayo nang masiga hauma binanyay magudang manangabulas doho at tingango manaksirara asima roham malitu hadyahuba sa lehom maudad doho las nyari paremean tuhaw manami hobar tu asini roham doho denggan nibasam. Tuhan nagok asini roha pinuji maguarmu. Asima roham dihami setatap mahami hinorhon ni denggan nibasam sayu nanguhumi hami hobar tumurukmu. Asima roham disaluhut na mabalu doho dia kadat danak na sopok somarama somarina. Tatap masaluhut na pugus namar sahit rodi akan naing mate dohot namarsak binahen ni soroni hari. Homa ali Tuhan Jehovah amanasida dohot pangodianna ay hodo si Pangulo hajol maon. Atong say padungo mahami sa sudena asaw nang dipaototo si bulis sami. Alay pamonang mahami maralohor rohanami na jahati. Asa tarpabongot to hami tuharajawmu na di banua gidjangi. Sayo lui mapangidoan nami, ali Tuhan Jehovah, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, na terpuji rap dohot to di perbadia, rodi saliling nililing na. Amen. Tapasaha ma peleata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silelon na denggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat nami masya na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Sejalo may gabiwap na husus di julom. Paso-paso may jala ramoti, asaho parasya kami peleanon, pati bulhok karajawmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sililiom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajom, say saw malomone roham di banua tongosongon na di banua gijang.
Leho matuhami sadarion hangulua siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nedongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita salutna, salom, horas.